Ҫӗр ӗҫченӗсен ҫу каҫипе пӗр канӑҫ та ҫук. Пысӑк тухӑҫ илес тесен нумай тӑрӑшмалла. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсен уй-хирне халӗ пӑрҫа тапӑннӑ. Сикекен кӑпшанкӑ калчана мӗнле сиен кӳме пултарас пирки сюжетра. 10 хутчен ҫак сачокпа ҫӑлатпӑр. Ҫак 10 хут ҫӑлнӑ хыҫҫӑн вара сачока мӗн чухлӗ хурт-кӑпшанкӑ лекнине шутлатпӑр. Пӗр квадратный метрта 30-40 штук пулсан им-ҫамсемпе ӗҫлемеллине пӗлтерет. Кунта пӗр 60 пӑрҫа пулчӗ пирӗн. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн агрономӗсем сиен кӳрекен кашни хурт-кӑпшанка шута илеҫҫӗ. Кӑҫал пӑрҫа уйрӑмах нумай. Ҫак кунсенче ҫанталӑк шӑрӑх тӑни вӗсене лайӑх ӗрчеме май панӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Михаил Тагеев фермер 1000 ытла гектар тӗш-тырӑ акса хӑварнӑ. Кӑҫал кӗрхисем начар хӗл каҫнипе ӗҫӗ те, тӑкакӗ те ытларах пулчӗ тет вӑл. Пӗтнӗ 450 гектар вырӑнне халӗ ҫурхисем йышӑнаҫҫӗ. Шӑтса тухнӑ калчана Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем пахаларӗҫ. Ҫурхи тулӑна пӑхатпӑр. Кунта 299 гектар. Калчасем лайӑх шӑтса тухнӑ темелле. Анчах та вӗсене хурт-кӑпшанкӑсем, пӑрҫасем тапӑннӑ. Ҫав пӑрҫасене ҫак 2-3 кун хушшинче вӗсене хирӗҫ кӗрешмесессӗн вӗсем ҫак калчасене вуҫех типӗтсе лартма пултараҫҫӗ. Хальтерех сапсан чиперех пулмалла теҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак кунсенче гербицид сапасшӑн, отработка туса илесшӗн ҫак анасене. Пин ҫӗрӗсем хӑварах хуратӑр, хура ҫӗрсем ҫук. Гумус содержани сахал пирӗн пите, удобрени сапмасан, гербицидсемпе усӑ курмасан пысӑк тухӑҫ илме ҫукрах. Специалистсем республикӑри нумай хуҫалӑхра ҫакнашкал лару-тӑру пулнине палӑртаҫҫӗ. Сувар-2 предприятин урпа уйне те тӗрӗслерӗҫ вӗсем. Кунта акнӑ чухне вӑрлӑха инсектицидпа имҫамланӑ, ҫавна май пӑрҫа курӑнсах каймарӗ. Хуҫалӑхсен акас умӗн яланах имҫамлаҫҫӗ тырӑсене. Ҫав имҫамланӑ чухне инсектицидсем ярсан та лайӑхрах пулӗччӗ. Сахалтарах ӗҫлемелле те пулать вӗсен. Халь ӗнтӗ гербицидпа ӗҫленӗ чухне имҫамсем хушмалла ҫак кӑпшанкӑсенчен. Пӗтерес тесен. Пӗтерес тесен. Сиенлӗ хурт-кӑпшанка хирӗҫ ӑна асӑрхасан ҫийӗнчех кӗрешме пуҫламалла. Халӗ пӑрҫа ҫӑмарта хурса хӑварма пултарать. Пӑрҫасем вӗсем кашни уйрах пур. Ытларах хӗл каҫма вӗсем уй хӗррисене тухаҫҫӗ, ҫырмасенче хӗл каҫма пултараҫҫӗ. Кайран вара ҫуркунне ӑшӑпа вӗсем тухаҫҫӗ те тӳрех вӗсен апат ҫиес килет. Апат ҫиме калчасем ҫине килеҫҫӗ. Вара вӗсем унта апатланаҫҫӗ, кайран вара ҫӑмарта хураҫҫӗ. Ҫӑмарта та 4-5 сантиметр ҫӗр айне хураҫҫӗ. Пӗр пӑрҫа 10 ҫӑмарта таранах хурайрать. Ҫавӑнпа та кайран тепӗр ҫанталӑкран килет каллех ӑшӑ, типӗ ҫанталӑк пулсан икернерен ҫӑмартаран личинкӑсем тухӗҫ, хурт пек япаласем. Вара ҫак хурчӗсем малтан тымарсене ҫиеҫ, кайран вара окукливаться тӑваҫҫӗ те ҫӳлелле те хӑпараҫҫӗ. Вара кайран уже калча шулчисене ҫиеҫ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем анасене тӗрӗслесех тӑмаллине аса илтереҫҫӗ. Тыр-пулӑн тӑшман нумай. Вӗсене вӑхӑтра пӗтермесен лайӑх тухӑҫ илме йывӑр пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.